Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Beim letschte Mol sin mer jo do owwe schön durchs Lager geloff, ne? Han uns die Zäh ausgebiss an de dicke Keiler, an de Mimics un was weiß ich was noch alles, ne? Die Soldate hier aus de alte chinesische Filme, die dann so über die Luft laafe, ne? Han mer ach platt gemacht, alles klar. So, un jetzt geht hier do rechts noch so e Weg runner un do würd ich sage, do gehn mer den Weg ach einfach mol entlang. Do is hier dann in de Schlucht, also in dem Tal, so Dorf gewes, so Bergdorf oder Dorf, das so in de Berg ringebaut is. Vielleicht komme mer jo dann dorthin, ne? Mir werre's erlewe. Viel Spaß. Bin ich mol gespannt. Oh, das do sieht ach aus, als würde jetzt gleich die Stään do owwe runnergeflutscht komme, ne? Ah jo, natürlich. Gucke mol, do runner müsse mer dann jo ach, ne? Das is jetzt noch e bissje hoch. Aber sieht eigentlich ach ganz interessant aus. Jetzt is es wahrscheinlich besser, wenn mer zuerst mol hier die Leiter hochgeht, denk ich, oder? Dass mer hier owwe den Meister an dem annere, wen er jetzt wieder anvisiert hat, ne? Der anner Kolleg, der tut genau vor seiner Fress stehn, den tut er natürlich net anvisiere. Aber der, der 30 Meter weit weg is, der wird anvisiert. So, komm mol hier. Sehr schön. Sehr, sehr schön. Die mache alle gar Finsternisschade, so wie's aussieht, ne? Ah jo, als her. Fünf Stick uff emol, natürlich. Ah ja, was denn sonst? Wow. Oh, fuck. Ah. Los. Jetzt. Spring, spring, spring. So is gut. Sehr schön, jetzt is so emol dunkel. Das is aa lustig, ne? Die Finsternisleut, die eigentlich quasi Dunkelheit verbreite, han e Fackel in der Hand. Nachricht lesen. Vorsicht vor Falle. Gut, das war relativ offensichtlich. Titanitscherbe. Hallo. Das kenne mer immer mol gebrauche, ne? Boss voraus, aber in Bewegung bleiben. Schon wieder e Bossgegner. Hatte mer net erst e Bossgegner? Kann ich jetzt... Ich wollt eigentlich hier druff drücke. Die große Titanitscherbe, das is schon mol gut. Sprintangriff. Okay, do geht's schon mol net runner. Is die Tür hier? Komm mer do durch? Wie is das? Was meent er? Sehr schön. Sehr gut. Sehr, sehr, sehr gut. E große Titanitscherbe. Ah ja, jetzt sin mer scheinbar... Mir mache langsam Progress. Mir kriegen jetzt schon große Titanitscherbe, ne? Spinne. Uah. Die mag ich jo net. Die geneigte Zuschauer wisse das jo. Alle Lebewese, die mehr Glieder han als ich, mag ich net. Un jetzt hasch du natürlich hier wieder so ekliges Gebiet, ne? Das muss mer jetzt hier so sage, wie's is. Un hasch nur noch drei Flakons. Gut, ich bin ach selbst dran schuld. Eens hab ich wieder verdummbeutelt. Mir wisse's jo. Dunkel un Spinne. Guck der an, wie viel das ach sin. Was passiert, wenn mer jetzt quasi so an die Geschicht rangehe? Guck mol, die greift jetzt gar net. Oder doch? Ah, jetzt kommt se. So. Nein. Nein. Wenn mer hier quasi die nächst, kenne mer die vielleicht anvisiere? Hier is jetzt erscht mol niemand, ne? mehr. Guck mol, ich kann die awwer ach net anvisiere zum Beispiel. Die dun dich jo hundertprozentig dann vergifte, wenn se dich treffe, ne? Ich mein, noch treffe se mich jo net, awwer das wäre wahrscheinlich gleich Dausende wäre. Un dann steh ich widder so dumm do. Ich weeß aa net, warum findt mer jetzt Spinne so eklig? Also was heeßt mer? Oder Mann? Also ich halt, ne? Loch, jo, das sieh ich, ne? Skelett. Ja, is richtig. Ja gut, scheinbar is das de intendierte Weg, deswege gehn mer den jetzt mo. Un geil wär's natürlich, wenn mer hier das Zeug hier anmache könnte. Ich weeß net, hammer noch so... War hier net irgendwo so Fackel, wo ich jetzt die anmache hätt könne? Ich glaab net, ne? Ja gut, ich kann natürlich an mei Leuchtfeuer gehe. Der Weg müsst jetzt eigentlich relativ frei sin. Weil dann brauch ich net so Feuerkäfer benutze. So hab ich nämlich net mehr viel. Hab ich vielleicht noch zwo Stück oder so. Na ja, gut. Fackel anzünden. Wenn mer dort unne das eine Fackelding anhon, dann könne mer dort ach immer wieder die Fackel entzünde. Das heißt, wenn mer die dann brauche, dann könne mer die dort unne ganz bequem anmache. Kurze Wege, ne, wie mer das so gern hat. Das kriege mer hin. Das kriege mer hin. Ah, Bossgegner war hier jetzt noch keiner. Oder kommt der jetzt direkt um de nächst Eck? Das wär awwer fies, ne? Weil dann hol ich hier zwische dir un dem Bossgegner direkt mo, wo war dann das? Ah, hier vorne. Fünf oder 10 Gegner oder 15 Gegner, was weiß ich wie viel. Das. Ah jo, natürlich. Das war natürlich so quasi einfach richtig geil bei Elden Ring. Das muss mer einfach. Ah ja, natürlich. Jetzt gewwe se Gas. Jetzt wolle se's wisse. Solle sich scheen grad in eener Reih ufreihe. Oder komme die jetzt net weiter, weil do owwe Licht is? Ja, mer weeß es net, ne? Jawohl. So sieht's nämlich aus. Wie's tapfere Schneiderlein. Eemol zugestoch un alles im Tod. Kommt ruhig noch mol e bissje näher. Das war ewe richtig geil. Nes. Ajo. Wie hon der mich jetzt wieder getroff? Des Licht mögen se halt net so, ne? Des Licht, das finden se net so geil. Aber wo kommen die dann alle gar her? Do ware do so viel in der Höhl, das han ich ewe gar net so wahrgenommen. Schon gedacht, naja, drei, vier Stick ware do, das han ich jo gesieh. Aber viel mehr doch eigentlich net. Guck mol, der hat jetzt ee Schlag. Manchmal reicht ee Schlag un manchmal brauchst du zwee. Das is, ich find das immer merkwürdig. Jetzt wieder ee Schlag. Gut, kann natürlich sin, die hat sich jo grad zum Angriff bereit gemacht, dass die dann quasi sich angreifbar mache. Un dann quasi, ne? Wow! War denn das? Schwerer Bolze un so quasi, do kriegt mer so e Schrecke ingejagt, ne? Für e schwerer Bolze. Ja, ach, ich weiß ja net. Naja, naja. Ach, guck mol, hier könne mer, pass uff, hier könnte mer jetzt die Fackel noch mol anmache. Das is natürlich ach vielleicht gar kee schlecht Idee. Wenn du dann die Fackel hosch, dann tun vielleicht die Spinne sowieso weggehe, ne? Dass sie dich dann gar net angreife. Aber uff der annere Seit, wenn se dann so viel sin, dann wäre se vielleicht übermütig un greife dich trotzdem an. Weeß halt net, ne? Mir mache mol die Tür uff. Aha, was hawwe mer dann do? E Menschebild, das is doch schon mol gar net so verkehrt. Nee. Genau. Do is ach schun so komisches Geräusch, ne? Wo mer sich denkt, Alter, was... Ah, jo. Ah ja, natürlich. Nee. Aua. Nein! Hört doch uff. Das is doch gar net lieb von... Is halt die Frage, ob do net so e schwere Waff, ne, wo mer so de Rundumschlag mache kann, ach gar net so verkehrt wär, ne? Aber das is jetzt eigentlich schon beschiss, ne? Guck jetzt mol, wo du überall durch musch, um quasi wieder dorthin zu komme. Mir nemme mol die Keul. Do hammer halt so mehr so de seitliche Schlag sozusagen. Un mir gucke einfach mol, ob mer hier irgendwie durchrenne könne oder ob das extrem schlecht is. Kee Ahnung, warum die alle sterbe, aber mir soll's recht sin. Wahrscheinlich hon se die Felse grad uff sich selbst druffgehau, sozusagen. Hier ware jo ach schon so Spinneviecher. Die losse mich aber jetzt erstmol in Ruh. Okay. Ja, do macht aber... Stopp! Nein! Do macht aber die, wie soll ich denn sagen? Ach ja, jetzt komme se. Jetzt steht der mitte in de Tür, dass ich's net zumache kann. Die Drecksau. Guten Tschüss. Bleiben schee fort. Ich brauch eich net. Ich komm ganz gut ohne eich zurecht. Is jetzt die Frage, soll ich oder soll ich net? Pass uff, ich nemm jetzt mol die Keul. Un ich muss hier jetzt net unbedingt die richtig schwer Waff nemme. Ich hatt doch hier ach noch so e Speer. Hatt ich den net sogar schon irgendwie uffgelevelt? Irgend so was hab ich im Kopf. Axt, Großhammer, Flügellanze, Zwillingsklinge, Lanze, Lanze. Hellebarde des schwarzen Ritters. Die würd mir eigentlich ach gefalle. Ach Mann, was braucht das Drecksding dann? 26 bei Geschicklichkeit. Gut, da sin mer natürlich weit von entfernt, das stimmt, ne? Aber die Hellebarde hier, die kenne mer hier eigentlich ach noch ganz gut nemme. So, un mit dieser Hellebarde, die hammer jetzt, un da is hier de schwere Angriff, ach, genau, de Badger. So rundum Badger. Den könne mer, glaub ich, ganz gut gebrauche. Mir probiere's einfach mol. Alter. Nein, ich will net zurück zum Leuchtfeuer. Ich will jetzt zuerst mol Schlabbertränkche un am beschte direkt noch e zwottes hinnerher. Nein! Hör doch jetzt mol uff. Spring! Spring noch emol! Das Dumme is bei dem schwere Angriff so e bissje. Schlabbertränkche, schneller, schneller, schneller. Warum hat denn der jetzt wieder so viel Energie? Der hat doch vorhin schon viel weniger gehat. Fuck. Spring, spring! Nein! Das is nix mit der Hellebarde. Es tut mir leid, die is einfach zu langsam. Das is nix. Das is einfach nix. Das is nix. Das muss annerscht werre. Das muss, irgendwie muss das annerscht werre. Ich weiß noch net genau wie, aber irgendwie. Ich hab das jetzt ach noch net so genau im Blick, muss ich sagen. Also was mer jetzt hier schon mol festhalle kann, is Folgendes. Die, ah, das geht eigentlich ganz gut mit dem Durchrenne, ne? Die So. Also wenn ich die kleine Drecksviecher kaputt mache, also die Zombies, sag ich jetzt mo, die Drohne sozusagen, dann scheint's hier irgendwie so zu sinn, dass die annere Gegner aach irgendwie Energie abgezoge krieche. Aber die werre jo aach scheinbar irgendwie, tun die jo die Energieleiste aach wieder uffülle. Weil ich hatt die jo schon deutlich geringer sozusagen, als se dann am End ware, ne? Das is halt scheiße, ne? Das is halt scheiße. Jetzt hat er drei genommen, der Trottel. Nein, jetzt hör doch mal uff. Aua. Nee. Du mo bitte net anvisiere. Laaf, renn bitte einfach mo weg. Nee. Ich müsst e Schlabbertränkche nemme. Gut. Nein, schlecht. Okay. Nein! Noch e so fucking Schlag wär's gewesen. Do hat er wieder Gott und die Welt anvisiert, aber net den, den er anvisiere soll. So, schon wieder. Kannst du jetzt bitte net einfach mo dene Große do anvisiere? Danke. So. Jetzt. Nein, warum? Der hat doch ewe schon dene anvisiert. So. Nein. Shit. Kannst du jetzt bitte net einfach mit dene... Stopp. Stopp. Wie ärgerlich. Ich han halt ach kee Flakons mehr, ne? Das macht die ganz Geschicht ja ach nur unwesentlich besser. Gut. Shit. Scheiße. Noch immer scheiße. Gut. Nein, weg. Jetzt trifft der net, der Trottel. Jetzt trifft der net. Ich fass es nicht, jetzt trifft der net. Ach, es is einfach e Graus. Kannst jetzt dem einfach nur... Net getroff, Schnaps gesoff. Nein, nein, nein! Herrgott Dunnerwetter noch emo! Ich bin so knapp dran gewes. Verdammt die Scheiße. Das hat so gut geloff. Is jetzt die Frage, is es cleverer, die kleine Viecher jetzt erscht kaputt zu mache? Die brauche jo teilweise nur e Schlag, ne? Also ich könnt mir schon vorstelle, dass das cleverer is. Naja gut, mir laafe do jetzt nochmol derch. So, zack. Ah jo, natürlich. Nemme mer mol Schlabbertränkche, wenn mer do schon mol uffm Weg sin. Dann renne mer hier nochmol derch. Geschwind wie der Wind. Jetzt is halt schon wieder direkt eens weg. Eigentlich hätt ich jetzt Luscht, mich einfach direkt schon wieder ans Lagerfeuer zu hocke. Muss ich jetzt sage, wie's is. Wirklich. So kenne mer durchflitze, als gäb's nix. Do sin kee Spinne, do sin kee Spinne. Aue zu und durch. Do ware kee Spinne. Nein, was en Spinne, kenn ich net. Und tschüss. Kee Ahnung. Ja, wahrscheinlich wär's wirklich am beschte, wenn mer das klei Viehzeich zuerscht kaputt macht, ne? Awwer der grüne Balke, der is halt ach nur einfach immer leer, ne? Nein, Herrgott, dieses Anvisiere. Der visiert immer an, wenn ich's net gebrauche kann. Un wenn ich ne anvisiere will, dann visiert er net an. Oder er visiert jemand an, der 1000 Meter weit weg is. So, jetzt awwer. Ah jo, un noch e Schlag, komm. Gut, der wär weg. Nein! Do hot er widder hier de Hulk-Smash gemacht. Schlabbertrank. Eigentlich würd ich am liebschte dene do kaputt mache. Jawohl. Nein, net anvisiere. Hör doch uff mit dem Kappes. Mach's schon net immer so lächerlich. Gut. Ach shit, ich hab gedacht, ich wär ausgewicht, awwer ich war's net. Sehr gut, springe. Mer weiß nie, was kommt. Sehr gut. Sehr gut, die sin schun mol weg. Das is schun mol sehr gut. Die Zombies sin, glaab ich, die Lakaie von dem Doneknilch. Un die annere do, das sin jo eher so Finsternis-Type. Das sin, glaab ich, so die Lakaie. Oh ja. Heilt er sich jetzt? Alter, du bisch doch e Drecksau. So, so schnell dusch du dich nimmi heile, mei Lieber. So, das muss doch jetzt zu mache sin. Die kenne noch net emol richtig schlafe, ey. Wenn du jetzt gege die verliersch, das is dann echt peinlich. Jawohl. Ach, eine meiner leichtesten Übungen. Sinnlos, schwätz net. So. War hier net e Nachricht? Schnitzer, was soll denn das heeße? So, ihr Leit, in dem Dorf sin mer jetzt noch net ankomme, awwer mir han die Gebetsbrüder kaputt geschlaa, ne? Eigentlich schun e bissje schlecht in de Kerch. Is jo immer so Geschicht, awwer die Gebetsbrüder sin uff jede Fall Geschichte. Un jetzt sin mer aus der Kirch oder der Kapell rauskomme. Jetzt hat sich dort noch so leicht die Schlucht uffgetan. Jetzt gucke mer mo, wie's dort beim nächschte Mo weitergeht. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao.